Huriani di bata, nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus, tapasada rohatta martangya kita. Damen di debata na sumurung siyan saluhuk na roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriani di bata, nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus, hatani Tuhan na tolhas tuhita dia pala partikianon, dienek doi sen buku di si Matius bidu 27, mamuka mesya na 45 masuk 1 ayat 56, asa rak majahita manginang odohatan di Tuhan. Alai olak ni hosniari ro dipukul tolu holom masa doktanoi. Alai tar dipukul tolu di pagar Yesus masuarana diangguk koma. Ali di bataku buasa tung tadi konomo au. Mana Eli lama sabatani. Alai ubegi ninna nadibas yanak kana jongjong disi. Nama jo sielia doi. Dungi piton marlojung masada sian nasida mangalak limut. Dibutongi mai tuna asom. Dipalohok ma tu tolong painupon ibana. Alena deba nari madok. Pasobu jolo. Taida ma manang naolo rosi Elia paluahon ibana. Alai dule Yesus ma marsuara nagugu. Dungi tosma hosana. Laos dinasatok kini mariba mahire-hire na di bagas joro sien gijang ro ditoru. Dungi humutal mata noi mariga ma doa ka batu makmak. Muka ma akatanoman dungi hema daging ditorop na badia aka namudum disi. Gabi luar manasida sianak katanomani jadi dukehe Yesus rodo nasida tuhutan nabadiai pataridahon nasida tutorop halak. Alai dung diida iduk ni soldadui rap doa kadonganna. Najumaga Yesus lalui rodiak kana masai mabersi tutu manasida nin nama tutu doon anak ni debata. Alai adong madisi torok boru-boru nama natap-natap madau-dau. Imaka nang mangihut Yesus yang Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida do si Maria ina ni si Jakobus do Joseph do ina nyaka anak ni Sesebedeus ido yang usahakna. Dihita salu nakadamang do dainang nahnolongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus ra ganup taon di tonga-tongan yakka parnguluta manang di tonga-tongan yakka huriatta ganup marsada-sada tapasomal do mamestahon parningotan hari hamamatin ni Tuhatta Yesus Kristus. Amanginang dakkuboto songo dia hita ganup marsada-sada mangrajumi taring hamaten ni Yesus Kristus. Secara khusus hami sadiri mononunga dapat Jumat Agung talumobima detik-detik parningotan hamamaten ni Tuhan Yesus Kristus si dipukul tolui saya joddo hilala hami lungun ni roha. Saya joddo tarilu-ilu hami. Buasa tarilu-ilu hami amanginang kurajumi hami do. Tarpajal Yesus di hapinor silang. Ala ni pangalahokku nasoture. Ala ni dosaku. Ala nasa juta manibil selomoni rohani di bata. Audo sasitong na naikon di parsilakon. Audo sa sitong na naikon tarpajal di hap pinor silangi. Audo sa sitong na naikon mate. Majalo uhum ala ni dosa do pangalahok ko. Ala di haulongi di bata duau.
di bagasa Yesus Kristus. Dihokop doau. Dan dipaluasau mate alani dosa. Ditobus ibana doau. Durus do mudarna. Didolok Golgata. Lahumanesa salut na kadusa do pangalasyokku. Lungub doro hakko mangina. Berniknai HP setaunon ni Yesus. Dihita salut na kadamang do dainang. Di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikyanon. Takas do di patorang. Ola ni Hosniari. Rodi pukul tolu. Sia jam 12 saat tu jam tolu nama di patorang. HP sa sitong na. Sebelum jam 12 saat tu jam tolu. Nungaragam akasi taonon naniani Yesus. Ditiki na dibuan ibana di papungu tujolo niak kasih tuan atorok. Sisian ni Yesus na margor si Petrus na jujur sama dokon tu dia peho doho takku do. Tuhuruga bahkan tu hamatea. Dung diberet ibana na masa na niay ni Yesus. Humordik do ibana. Sumur do ibana. Di jua ibana do. Naso tinadan ibana Yesus. Alan ni biar ni roha do saluhut nai. Ditakut Yesus. Dijeus Yesus. Dilisingi Yesus. Adong sahalak. Jon manamalo madokon. Sa sitong na. Mulai sia jam sia pagi. Nunga terpajal Yesus. Di hau pinorsila. Nunga. Di pia dolorosa ibana. Boita bayakut amanginang. Hasi ni si taonon naniani Yesus. Haru kita amanginang. Hulang tartutut dope ima si pajojak pa. Nung hasitian taay. Api Yesus. Dak kulang tertutup. Memang dijeheon. Memang dipukuli. Alai saluk nai. Dipatupa Tuhan Yesus ala ni balga ni holong ni rohana. Saluk nai komasa do ikon ayon ni Yesus do. Alana ikon hok do. Na pinasahak niya ka panurirang. Ikon ima ayon ni Yesus do saluhut nai. Jala saluhut na dia Yesus. Ala ni holong ni rohana. Tuhita. Amangin nang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Mana masa. Dumtar silang Tuhan Yesus. Mula di bagasan jamita tanasa tuita dia pala partikyano. Takas idot na kaningan. Tarpukul tolu di pager Yesus masuarana diangguk koma. Ali di bataku bahasa tadi konomuau. Panggilan itu, seruan itu menunjukkan sesuatu rasa sakit yang teramat dalam diri kemanusiaan. Yesus merasakan bagaimana penderitaan, bagaimana gentirnya rasa sakit itu. Bagaimana sakitnya cambukan itu. Bagaimana sakitnya paku yang tertancap di tangan dan di kakinya. Bagaimana sakitnya mahkota duri yang ada di kepalanya. Sampai tercucur darah di sana. Tapi apa yang terjadi amangina? Nunga bernik situtu dia Yesus dia pinorsilangi. Dan adung na berempati. Hanak parisi doa kasih boto surat. Tahini roha dinasida memang ikosap petos do hosani Yesus. Saya detong nasida. Marhite-hite natos hosani Yesus. Gabi mo nang manasida. Dakulang nasida. Sibolisi pesa sitong na. Marhite-hite hamate ni Yesus dirajumi sibolis do.
ibana namona. Ibana nama na mga rajay portibio do nasa isina. Di talon ibana do debata. Dan disadari si bolis. Marhite-hite silangido. Marhite-hite muda ri Jesus na durusido. Gabi boy di palua Jesus. Akajol mapardosa siyan gonggoman ni si bolis. Amang inang. Tujuan ni Jesus do nasao. Tujuan di debatado na dipatulus. Dan sakap ni si bolis na gabi sao. Amang inang, tabereng di hata ni Tuhan on. Dung marswara na gugo Jesus dia pinorsilangi. Dan empati na di jalo ibana. Bahkan takas do nakaningan tong dope direhe-rehe akaluluan na toro ibana. Talumo bima parisi do imas diboto surat. Talumo bima jolma na makasugot ibana. Didok na sida do diangguk ni Jesusi. Idok na sida do taida marang na olo do si Elia. Paluang ibana. Managam do na sida. Ang haidang diboto na sida. Angguk ni Jesusi. Sa sitong na. Angguk niya kajul mapardusa do sa alhuknay. Tabi rin mo si perbandingan na do ima iduk ni soldadui. Mamereng na masay. Dungtos Jesus. Masa malalo. Mariba hire-hire ni bagas joro. Muka ma akatanoman. Jala dihajong jokon. Iduk ni soldadui nama. Tutudo ibana anak ni dibata. Sada jolma na sumaboto akka buku panurirang. Sada jolma na sumaboto akka baga-baga di pada narubi. Alay buy takas di boto ibana di tada ibana na Jesus do anak di dibata. Siyanur rajumakta. Marhite-hite hamatian ni Jesus. Na sumanadda debatape gabi manadda debata. Jala hamatian ni Jesusi paluhawon sudinang julma manusia. Na sumanadda do na manadda ibana. Ado na nang rajumatta. Siyan hata nito hata. Hubar tuo jahan tutudoon anak ni debata. Na perjulos sa hali amanginang marhite-hite jami taon nang dipayok matuhit taganuk marsada-sada asa totok kita hajongjok kon Kristus si anak ni dibata. Nunga di sesa ibana dosata, nunga mata ibana di hal pinorsila. Ikon hajongjok konot tatutudu ibana anak ni dibata. Ada banyak saksi yang mempersaksikannya. Aka paropuan nama dongani ibana, iduk ni soldadu, doa kalana asing dope. Tutudo ima peristiwa. Maka kematian Yesus bukanlah sebuah peristiwa fiksi atau sebuah peristiwa yang tidak real. Ada saksi mata yang melihatnya. Ada catatan sejarah yang mencatatnya. Maka kita tidak perlu ragu untuk hal itu. Dipangido di batas yang kita ganuk marsada-sada. Asata parhatutu majes do tutu anak di debata. Nang manesa, nang matokot pita, nang patudun holong ni rohana tu kita. Holong ni rohani debata na pinatuduhan na di bagas Yesus Kristus. Dibuat do kita. Manang dibuat do saluk na dosa tayo. Asa unang dosay pina mga raja kita. Asa unang sibolisi pina mga raja kita. Marhite-hite hasisan ni dosay. Gabi partuha do kita tuha rajaon di debata. Napaduaon amanginang. Marhite-hite peristiwa Jumat Agungon. Manang marhite-hite hamatian ni Yesus Kristus. Takasma dipaingot do kita. Nang dipadame debata do kita. Manang nang dipadame Yesus Kristus do kita do debata. Kire-kire bagas coro. Nunga mariba. Ditiki
madabu jolmai tu dosa. Akka malim di bagas joro do, nang pinili jalan nang ditotukon, na pasatot akka pilihan situtungon. Di bagasan bagas joro, adong do bilut na badia. Bilut na badia, ima inganan yak kamalin pasatot akka pilihan. Dang sudi nang buy jolma rotusi, kulang na ditotukon. Dumate Yesus, hire-hire di dokon bula dua, siang gijang tutoro. Na marlapatan, marhite-hite hamatian ni Yesus Kristus, nunga adombe jalurta, nunga dipadame behita. Dan pola na asing be, gabi parhitiata, lau pajupang do debata. Alen nunga dipadame Kristus behita. Dan marhite-hite akapelian situ tungok be, asasesa saluk na dosata. Kristus itu namanya sa dosata. Alen ni amanginang, mono dirajuni hita, di jama sonari tung masa marla dosa dope hita, Roma hita tu debata, Roma hita maporus, Roma hita mangidut tu debata, asa langsung disesa dosata. Dang John mabi parhitiata, Kristus ina maparhitiata. Secara langsung kita dibisakan, diperbolehkan untuk datang ke hadirat Allah. Maka kita mari datang ke hadirat Allah. Supaya apa? Supaya hidup kita ini mendapatkan jaminan ngul na manotong na pinarade ni Yesus Kristus. Amanginang dihita salu naka dongan sapor siya di bagasan Kristus Yesus. Marhite-hite silang ni Kristus, gabi di jodoh kita patudun akka holong ni roha. Songong Kristus nang patudun holong ni rohana, marhite-hite namate terpajal ibana. Alani dipangidot hita na kita pe ikum mangulu di bagasan holong ni roha. Silang ni Kristus, dadabe gabi imasi tawon. Ale gabi sada holong ni roha namon. Saluhut na maka porsiai Kristus nama tersilangi, berarti ko dipatudu maholong ni roha. Salut na emang na. Saluhut na nang maparhatutu nang disesa Yesus Kristus do sana. Marhite-hite nama terpajak ibana. Berarti ko manguluma maneko patudu na kaholong ni roha. Holong ni roha di tonga-tonga niya kaparmulota imanaikon tapatuduhan amangina. Napadpudi sahali marhite-hite jami taon nang dipasahak matwi taganuk marsada-sada. Portibion amanginang lamgulak do. Lamlum lam pangalahon ni jorma. Halak kariste pelum lam do pangalahon na di jama sonari. Ale dipayong matu hita. Di bagasan Kristus nang manesa dosata tapanos ibadah mangaraja kita asa ngulut tapi gabe ngulu nadinggat, asa ngulut tapi gabe panodak, asa ngulut tapi gabe mabut akka hati uang. Jadi kehadiran kita sekarang Bapak Ibu harus benar-benar membawa transformasi iman di tengah-tengah kehidupan, harus membawa perubahan-perubahan yang baik. Ikonima kita nama parhitian ni debata na patudon salut na kaholong ni rohat wa kahumalia. Di bagasan Yesus Kristus adong pakirimo na mangulu. Di bagasan pangalaho ni halak Kristen ikut adong pangalaho na dinggan nagabe sormina ni Kristus tuaka humaliang. Halak Kristen sa sitong na dada mar pangalaho songo ni maportibion. Ahna didok di bagasan Rom 12 ayat 5 sada do 5 tudue do songon amangina. Na uhapoy mahamu ali akadungan marhiti-hiti asini rohani dibata. Pasatamu nama daging muna bahan pilih na mangulu na badia nan lomoni dibata. Ima hadolaton ni nama roha. Jala unang gabi sarubak kamu na do portibion. Alay gabi imbaru mahamu dumuba pikiramuna. Asa tau hamu manibag lomoni rohani debata iman nauli nenalason na dohot nasun dingga dangga besaro bang bihita do portibio tapi lihum madirita
maulalomo ni rohani di bata alana Kristus pe nunga dipilih dirina humokop pita senaka hadusao. Amin martanya kita. Muliate upasa roa nami tuho di bata nami taruli hami marhite hiti hatam. Ipalaso hatam patugun haporsyon nami. Asalam marsiohot tami mangoloiho. Asalam marsiohot tami patudun holongi roham. Songoko nang totong makalongi hami geruk marsada-sada. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.